It's Thursday. Tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema waluntha. Imene ndiye program ya Chidzulo. Pa 25 June ndiye tsiku lake ine Moses Magawa behind the scenes kuli gulu limene tikugwira ntchito limodzi madzulo ano ncholinga chonena kuti ino ndine pano tiyankhulane nkhani imene bambo Ken Nsonda ayiyambitsa mdziko muno ponena kuti kafukufuku amene akuchitika wa ngozi ya ndege akuti amene bwino kuti athetsedwe akuti nimene iwo akuzitsatira zinthuzi zikuoneka kuti tsogolo kwenikweni palibe chifukwa kuti ena nthawi imene ya kampeniyo ankagwiritsa ntchito mawu pogwiritsa ntchito ngozi imeneyi akuti achitirepo kampeni kunali kungofuna kuti akwaniritse zofuna zawo malingana ndi kuganiza kwawo kunena kuti mene akuyitsatirira inquiry imeneyi ndiye kuti ndi bwino ithere panjira chifukwa kuchoka kwa Dr. Lazarus Chakwera kunali kuti ena angafuna kuti ngozi imeneyi ndimene ingakhale makamaka chida ndi akayiwunikira Ansonda akuganiza kuti zikuoneka ngati chitsogolo chenicheni cha nkhani imeneyi sakuziona bwinobwino chifukwa mboni zimene zabwera kale kuperekera umboni wawo akuziona kuti zaonekeratu nkhani kuti ikupita pakuti malingana ndi kuganiza kwawo. Timafuna tikambirane kuti kodi ochita ndale Mr. Ken Nsonda nkoyenera kuti afike pomaganiza kuti inquiry imene kuchitika ithetsedwe kapena Nsonda atakhala chete kuti no ntchito imene ili mkati ipitirire. Ine ndine Moses Magawa like I said timveso pano maganizo anu mukuitsatira bwanji inquiry zikunena Nsondazi mpaka na dziko lino tizimvere zimenezi. Inetu ndimatero kuti tiyambe kuyankha ndemanga zanu madzulo ano akuti kodi pa line pali yani apa timve mofulumirirapo. Mwasula bwanji madzulo ano? Hello. Mwasula bwanji? Ndakandala kai. Ayindaswera. Ditu. Amagawa, Moses Magawa. Tiyankhuleni bwana lanu dzina kumene mwatiyimbira. Kuyimbira kuno kuboku chisi kubisaza. Chabwino wawa. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha mawu amene vanena Nsonda ndili mbali ziwiri. Nsonda ndiwo munthu andale anafunika poyamba ayambe chifukwa akuti mwana akafuna yamsatsi nyanga umsemera imfotere m'manja. Oho. Ndipo chimene chiri kuchitikachi pali panopa ndibwerera pang'ono kumawu yawo chimene chiri kuchitika mdziko munomu ingakhale tikamamva pa wailesipa mene akuchitika kafukufuku wawo inquiry yawoyo. Zina zimene zikufusidwa zinthu zosenera kuti zizifusidwa. Oho. Kutanthauza kuti anthu amene adawayikawo kuti afuse sakudziwa chimene akuchita. Okay. Chifukwa chinthu chimodzi sangachifuse maulendo 6 maulendo 8 kufuna kupeza apeze wina wake zifukwa ndipo popeza zolinga zawo monga Nsonda kambapo kunena kuti idali ngati 2 ya kampeni chaka chatha ndipo popeza adalonjeza kuti ife tikadzalola mboma tidzaonetsetsa kuti mmene adafera malemu chilima ndi anthu ena 8 ife tidzanati kuti tidzaitulutsa imene ijayo mpakana mdzadziwa choonadi chake. Ndiyo choonadi chimene umafuna sichilioneka ndiye ndimaona ngati kuti omalize chifukwa anthu afuna ngodyerapo ndalama apapa ngongononga ndalama za dziko chifukwa kumene kupita nkhaniyi ndionena kuti ndalama zonongeka kothera kwake azikalondolaja akujeremani adati chani. Ndiye zinthu izi nzochititsa manyazi ndipo popeza Nsonda mbandale iwowo ongokhala chete kuti iwowa inquiry yawoyo omalizitse pali chichewa
omanena kuti tinkanena adakatera nsizi. Tathokoza kuti mwayikapo ndemanga kuti amsonda angoilola komiti kuti ipitirize kugwira ntchito yake. Mukhale ndi usiku wopambana ndipo ife tayamikira maganizo anu. Well, kupitirira kumva maganizo anzika masolako bwanje. Taswera kunoka inu pampumaka. Ayi ndaswera, sindidziwa kuti chikuchitika nchiyani, tikumveka pansi kwambiri koma ni mbali ino yevuto limeneyo. Ndikumveka pansi sikundikaika palauti boti umakanga tikuti mukumvaso kwambiri ukanga tichita bounce back na mwina koma ndikuyankhula ndithu makono ndithu mama lobwino kuti sipaliso vuto lilonse sindiudzanga kumene kuli kutoka pena. Yeah, I should believe kuti ndi mbali ino osati ino kumene muli ndi reception yabwinobwino koma mbali yakuno ndimene tikuona ngati koma tiyesetsebe kuti koma tapitirira kulankhulabe technically mwina ngati zikumveka pansi kwambiri u break a little bit kuti mwina technical team yathu iunikire kuti chikuchitika nchani komabe amuhango takulandirani. Atsogoleri ine ndiyamike chifukwa cha funso labwino limeneli kuti ikhetebe kapena ipitirire kapena msonda ngoziya ndimangofuna nene kuti iyayi vuto toutatu tizima conception kapena tizima maganizo osiyana-siyana aliyense atati apereke maganizo ake dziko la Malawi lipoza kuonongeka. Hello? Yes, zikumveka amuhango. Wina aliyense atati timpatse maganizo kuti iwepereka maganizo ako dziko la Malawi lipoza kuonongeka. Ndiyifake Mulungu apereka mphamvu kapena nyuntha kwa anthu ena kuti anthu ena aziyankhulira anzawo. Mafuna nene chonchi tikayankhula titopa tena katikaziro gaso charatoka chifukwa tife tomwe Amalawi tidanena kuti titikukhutira ndi nkwayale imene idachitika oyambapo. Okay. Tidavomerezana okay chabwino ndipo tinachitika ina iso yakaipa ndeno boma limene lilipo mokumvetsetsaso lidamvaso anthu aunewo koma iseyo zifukwa zonse zimapereka athuwa sitikutadibe titokhutitsidwa nazo. Bwanji niwo mkatalo wa boma mukatithandize kuti chilungamo chenichi chizatani ndi chilungamocho akufuna kuti chingokhotera state pa maganizo awo ndipesa pamene atsogoleri ndikumvani akufuna maganizo awo kuya state pa maganizo awo ayi chimanga chitakuphedwa achakwera anapha chilima ayi chilima sanachita kuphedwa anapha pagozi ndi apa wakufuna achitekiriye cheniteni pamakafukuka nachitirana atsimikizire kafukufukukuyu kuti zimene anthu amaganizi kapena akuona kapena zili mmakutu mwawo zichotsedwe tiyende dziko lizipite chitsogolo. Palibe kuchatinga kuti akutatira wina wake koma ngati pali pepezeke umboni onera kuti wina wake anatengapo gawo amene yoyo nachiona ndipo ngati pomasenzechita kanthu amalawo tachitapo kanthu koma pakatali panopo palibe chilichonse chimene anthu kapena aboma akufuna amve maganizo ana anthu amene adawatuma kuti inu mukadzala mboma mudzalipangenso kafukufuku kuti chilungamo ichi chikayikira apa pati chizakhale kiyeni. Ine ndikudabwa kuti lero wina kwera ayi alipo amene ankamfuna chifukwa mkati wakuti maganizo amalawo adanena kuti mukadzakwerapo ine ya PPP mudzatifufuzirenso apapa sitokhutira tifuna tikamakhala tikamagona tizitsoti chilima anapaipa yakuti ndipo ngozi lachitikati mwakuti kukutsimikizira koma palibe zoda uchita wichi hanti wina waidaliyense yayi amalawi tezizipesa ipondana kuti wina aliyense atati apereke maganizo ake dziko la Malawi lonse likoza kusanduka mputi chifukwa maganizo anga oyipa maganizo auya oyipa ndikuti maganizo oyipa apa ngadziko lonse kukhala oyipa kwambiri chechi chivomereze ndi amalize akamaliza tione mapeto ake basi abwino ndalama zaonongeka kale tisivomereze pamene ndalama zikuonongeka kwapo zinaonongeka zikupita kuonongeka koma ntchito ya ndalamazo pakatali pano nditi mgegekera kapena ndi zimene anthu ankafuna ikugwira yika ndikuti mawu anthu sadzadandaula satsogoleri ndipereke mwe kwa mpenda nawo ayakulepo amuhango usiku wabwino amuhango mukhale ndi usiku wopambana. zikomo kwambiri kupitirira kumva maganizo anzika kodi zimene ayamba ansondazi sikubalalisa dziko timatero kuti timve maganizo anu atitu ingotha komiti imeneyi kapena kuti inkwali imeneyi
malinga ndi zimene wakuona yedwa adagwirisako ntchito ngati 2 akutero kuti yoti awolokerepo ngozi imeneyi ndiye zimene azipeza iwo masiku ochepa amenewa akhulupirira kuti nzokwanira Malawi kudziwa kunena kuti akutero kuti sikuyeneranso kumva zina zimenezi nzokwanira ndizikutha ndalama kutsogolo sakuona tsogolo bwinobwino kuti zitithandizanje kodi amsonda akhale chete kapena akunena zoona kupitira kumva maganizo anzika live maswera bwanji madzulo ano maswera bwanji Mr. Magawa ndaswera madera fotokoza nkoni ndithu maganizo anu ansondawa kapena akanayima pambali kapena akunena zoona maganizo awo mukwatsatira motani madzulo ano poyamba tine kuti tokoze bova ndalipo foyo khazikisa kafukufuku amene alipoyo takumbuse kwa nsonda ngati ife kuno kukasungu amawa amene ayankhula kuti ngozi kapena kuti zamtopula zimene zimayankhulidwa zikuzana ndi ngozi zimene zinapangisa kuti anthu adane ndi zina lachabwera kapena anthu adane ndi MCP takumbuse kaya nsonda kunena kuti ujana malira ujana li vice president pa nthawi imene chipani chawo chimalamula ngati Mbosa Alliance lero sana le munthu kuti wina nkudzuka kupangirapo kampeni ngati panali chinthu china chake chimene tikanachiona kuti sichinapangidweko atendi kapena kafukufuku sanachitidwe tenati ikanakhala kuti anthu achiviva chana anthu oti ndi anthu oyipa kapena anthu oziponda pakanapanga kafukufuku chifukwa kafukufuku unapangidwenso anafunidwa ndi Amalawi tinafuna ndife Amalawi kuti ife tiona chenicheni chimene tinkafuna ifetu maumboni amene tikuwafunisa ndawo amabwera live osati awo aja amene amapangira kuseri mwatana madera kodi iwo akubwera poyera kutiuza dziko kuti ndi ngozi kumbona kuti ngakuti kuti ndi ngozi aitanidwa kale nawonso kufunsira mbali yawo akufulumira adekhe kayi kafukufuku uyu alisatha kuyankhula maganizo ake chifukwa tikumva live maumboni osati zaza kuseri zija zomati ayi kuna kuti iwo onso ngati akhala ndi mphamvu zoti ayankhulapo chifukwa taona kuti kafukufuku uyo wabwera pa live anthu osakuona kutuka kwa chipani cha mboma sizigwirizana ndi ngozi ya Chilima iwo aja ndithu anali pa list yotuluka mboma tikakamba nkhani ya chisankho sangeme bawo iwo aja ndikutenga dziko lino sizingatheke mbiri zoyipa tsuti mzalewa chinkauzidwa nthawi imeneyo koma inali history no musapange choncho ndi pa television ndizoti pa television komano sense ndikamba kuti zinthu zambiri ayi koma chinkauzidwa nthawi imeneyo koma inali history ndeno atachitika wayo umenewo jawo ndikwanisa kulowa mboma ndimaganiza kuti inali nthawi yawo yoti mbiri zija zisuke kuti palero asamabwere kuti ayi ngozi imene apangisa ife tituluke mboma koma chisocho inali ngozi ayi afulumira iwo aja afulumira adekhe chipaneko adekhe kayi kuti 2027 anthu atipasenzo kutani koma akamabwera ndi mavuvu chonchi apamene Amalawi afuna nze chinthu chilungamo ndimabwera ngati kuti afuna achinge zinayankhulepo zisakhabu angodekha awasira anthu amene anayenezedwa kuti apange kafukufuku wandekhe ngati waja sali mukomitimo akwena kuti akhale pay azingwanga ngati nthawi ngati ngapezeke kuti nawonso akaperekera umboni nthawi yawo ibwera nawonso ngati afuna kukaperekera umboni apitako komano asafulumire kuyankhula mawu asakuziwa kuti anthu akamaliza kafukufuku mubweramo zotani chabwino ngati chipani nthawi inake awa anthu ngati awawa ndi anthu amene amasokoneza kwambiri chipani kuyankhula ukuku sukhala kwabwino nthawi imene chinthu chinachake chikuchitika ndi anthu omwewo amene anatiuza zona kuti ayi tikusogola masankho tiwina ndife ativi sangawine tinazindika tuleti tivi yatigadabula kuyankhula koma yankhula kuti bwana awasapote bwana awakonde sikuyankhula kwabwino koma asiyankhula chinthu kuti Amalawi chizipasa chilimbiki so sili kumabwera ndi maumboni aboza izi akhale pay adikirire ngafuna so mpando so kanga tafuna so kanga tizakonde silondesere
tizaba sasa president mpando jo president tatira mwe kuna MCB kuma katisiza konda ifa bano basitira ngana sombuye samalago tufati zitabi chisogolo ndenga tafuna ku president ngatafuna renga so mpando president bibana kwao kabona ngodeka kapi kuti kuti 23 anthu ati basa kapya tinguyamisa tingopanga bumbi basi basethuyi chifomuna kano zesi kuenda angu yamisa bumbi ungokhala organization MCD yawo chifazi mina kupanga zinthu zosokoneza ngati ziko chimedu funa ife fati zocho chiona chenicheni osati kumachinga anthu kumapanga anthu kumabwesa sumambonena kumankhwaso ndo tisizugwirizana pantheme anthu apanga kafukufuku zimene zozasonda akuna akhaleka ipe adikireka anatapeleka ripoti kuti ayi nali ngozi akuna atuzana nkula mina anga yankulira chifaji nawo akumpano adekekai tatero tife ukasungu tatokoza ukasungu Mr. Madera mkhale ndushi kopambana zikomo kuitira kumva maganizo anzika pamene timalola kuti anthu apereke maganizo awo ndiye pachidzulo masula bwanji palaina apa bwana masula bwanji ndiye kuti ndikapitirirabe mwangolankhula ndi munthu mmodzi amene sakulankhula zosathandiza masula bwanji ndaswera maswera bwanji bwana ndaswera timenera tikudziweni madzulo ano dzina lanu komwe mwatimbira ine Clement Mampote ndikuimbira kumwanza okay titini nkhani imeneyi akuti kutha ndalama imene ikuonekeranso imene amvekera anthu aperekera maumbo nawo zikuoneka kale kuti mutu weni malingana ndi ansoda kuona kuti kuli bwino ingothetsedwa committee of inquiry imeneyi kodi commission of inquiry kodi inuyo muli mbali iti ndiye nkulu mbali zibiri mbali yoyamba ndiyonena kuti usogoleri wa ziko kapena usogoleri wa kwene kulikonse ndikufuka pa makhala munthu mmodzi amene amasogolera okay yes now kutengera ndi nkhani ya nsonda amene ayibweresera ndigwiriza nako ndi amene akuchoka kumeneko kunena kuti akanadekha kayi pang'ono okay my expectations are Malawi ndonena kuti Malawi wina aliyense amayembekeza kuti sizikhala ngati mmene zilili pano Amalawi ambiri amayembekeza choncho pano zili motani so panalankhula atsogoleri nake amata muhangu yes kutondera kuti Amalawi ambiri timaganiza kunena kuti chimene ife tikuganiza anthu ena sangaganize choncho asayiwale sikuti nkhani inali yakuti ife Amalawi tonse tinafuna kuti ichitikeso inquiry cheyani koma timalonjezedwa ya DPP kunena kuti akazangolowa azapanganso commission of inquiry okay so nkhani ndi yakuti asogoleri mmene zinthu zinayambira mmene tazisatirira kufika kumene zafika zikuchita kuoneseratu kunena kuti zimene Amalawi ambiri ankayembekeza makamaka kwambiri amene akusapotera DPP ndi azibani zina zingata UTM ndena sizikusoonesa sogolo ndi chifukwa chake anthu ena ngati msonda wabwerapo poyera mwachangu kunena kuti mmene zinthu zizili apapa zingotiwonongera ndalama chifukwa inquiry chimene ikuchitikira apapa pali ndalama zimene zikulowa zikugwira ntchito then boma limene lilipoli linanena kuti laika njira zopulumutsa ndalama kuti zisagwire ntchito zina zake zolongosoka ndi inquiry imene ikuonetseratu kuti tsogolo kulibe lokuti tinena ngati mmene anthu ambiri ankaganiza that is why anthu ngati msondawo chanena kuti apulumira koma akunena kuti mwanjira ine tentiionenso mbali yonse pa ndalama zimene zaboma zikuwonongeka nomoti zitithandizira Amalawi mwanjira ina ndalama zikungowonongeka apa pachifukwa kukumana kwina kulikonse kuja ndi mamiliyoni amene akupita amene panyapa okay ndithu asogoleri so timaona kuti zioneka ngati amsonda ndopanda mutu poyankhula mwachangu okay ngati mmene anthu ena akuyankhulira koma chimene akuyankhula msondawo ineyo ndili kumbuyo kwawo chabwino populumutsa makobiri amene dziko lili nawo ovuta kalewa chifukwa anthu tikuvutika tikuti kuvutika kuja tinkalonjezedwa kuti kuzatha kuja kunathayi anthu tikuvutikabe mpaka na lero okay ndithu sonkhani ikuchita kuoneseratu chisogolo kunena kuti ine ndinasatira kwambiri izo za mbuyo zicha ma inquiry za mbuyo aja
azathu akujaji akuchemana ananena kuti ngozi imachitika chifukwa cha zinthu zitatu. Is either condition or technical fault or man-made fault. Ndi mmene analongosolera mu report yawo yoyamba ija zimachita kuoneseratu kuti nkhani ndi condition imene inapangisa ndege. Sako kuti ndi ziko lakuti muli anthu osiyana-siyana tiye tiwamve amalizise koma ine ndili mbuyo mwa msonda kunena kuti akungoononga ndalama. Tikuyamikireni kuti munabwera madzulo ano nanu kupereka maganizo anu kuti muli kumbuyo kwa msonda koma mwalolabe kuti commission imeneyi imalizise ntchito yawo. Tathokoza mukhale ndi usiku wopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika munthu akayishosha m'malawi muno ife timayibweretsa pano kaya ni nzika yanji kaya ni mdindo wanji ngakhale president wa dziko timayibweretsa nkhaniyo pano kuti tiyikambirane. Chifukwa chake tikukambirana imeneyi si nkhani yaying'ono musayang'ane mwaying'ono yayi. Ansonda akuti ndi bwino kungothetsa commission imeneyi chifukwa ena adapezerapo mpata oti anthu angodana ndachi akwera nthawi imeneyo. Mukuyilandira bwanji nkhani imeneyi madzulo ano pa line mwaswera bwanji? Ineyo ndaswera. Ine ndine Moses bambo anga ndamakawa ndimati tikudziwe ndi dzina lanu kumene mwatiyimbira komanso comment yanu ndi yotani. Ine ndine Golden Fisher kuno kwetendeni. Alright. Mutsatira motani nkhani imene ayishosha bambo Msonda? Nkhani imeneyi momwe ndikuitsatirira zikuonekeratu kuti imeneyi inali ngozi. Kodi ndikuona tili pambuyo pa Msonda kuti inakangothesedwa chifukwa aliyense amene akubwera akumfunsayo akumayankhula zoti ndi za ngozi. Mwatu lako zotani inuyo muikwale imeneyi kuti nanunso muime kumbuyo kwa Ansonda? Maganizo anga ndoti anakangoithesa chifukwa anthufe panopa umoyo wathu ndikuvutika kwambiri chifukwa momwe kuseva ndalama zaboma kuli bwino anakangoiseva kungotsatira ripoti lomwe linatulutsidwa. Sipa zambiri zomwe akulankhula anthu zikuoneseratu kuti inali ngozi. Oti ambiri amene sankakhulupirira panopa anthu tikamayenda ambiri siwanambokhulupirira kuti inali ngozi. Chabwino. Ningakufunseni madzulo ano. Imati ndimafuna ndikufunseni madzulo ano mulola? Akungatelefusa. Ithokoze kwambiri. Pali anthu ochuluka mdziko muno tili over 20 million. Anthu kuti mwina nawonso akhale nchithunzithunzi ngati chimene mulichi. Mwapeza zotani? I just need to understand kuti mwapeza zotani kuti conclusion yapezeka kale. Mwapezamo zotani? I just need to know the details. Mwitsata bwanji mwina ankutheka inu muli ndi ango ina. Kati momwe neyo pali pena tumatha kuitsata pena tikumetsata sikwaso jotanganiza koma momwe ndikuitsatira ili ambiri momwe akumafusira ngati anthu akafira za ndegeyo ambiri maganizo awo makaufanana kuti inali ngozi. Chabwino. Ambiri amene abwera uko kuti mwina anthu inachita kupangidwa papande ambiri takulankhula choncho. Chifukwa tingonena kuti kwathu kuno tasiyana ndi maiko enawa kuno kuti timasogoza kwambiri ndale zimene zinakhanga kuti tenja zinakhanga kuti zatikhala ngati zatitheka mmakutu. Alright. Chifukwa zomamlankhula ndale ndi zimene timazigwiritsa ntchito kwambiri. Chabwino. Aliyense nthawi imeneja tinamuda kuti zinthu wakaleyo khanga kuti mwina zinthu zachita kupanga kwa panova mbiri acheguda makutu. Alright. Kuona kuti achiona chenicheni chinali Kumzimba ndikuthokozeni kuti nanu munabwera kupereka maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana babwanga. Itathokoza bwana. Yeonadi. Well, thank you. Kupitirira kumva maganizo anzika. I just wanted to get the details
kuti akuitsata bwanji kuti nawo afike ku conclusion ndipo afotokozako maganizo awo kuti anthu amene akubwera kuperekera maumboni akuamva ngati kuti pakuonekeratu kuti akuti idali ngozi amene wandithu kunzimba timve palaina apa mwaswera bwanji madzulo ano taperekatu mwayi ndiye kungokhala chete titola ena mwaswera bwanji Hello? yes bwana mwaswera bwanji Tata munoga ino? tili live pa Luntha Television tonight kumeneko ndikuti lanu dzina Apo mongo adi ni Justin Mbalame kuno kunchisi. kodi kunchisiko titani nayo nkhani ya nsonda imene ayiyambisayi ati tubasi kufunika basi ngopita kumapeto kwa nkhani nzona zimenezo Ababa au maganizo awo ansonda. Komene kumaganizo anga ni makona kuti amalizike chifukwa chani. Chifukwa chonena kuti ngati zakachataga mpeni ngati ya DRB mutemu imaforokoza kuona kuti MCP imene bangadongo soona kuti ndegreja igwe ndi apapa mmene amupeka ripoti ngati ku parliament zakachionetsera kuti mwera ichaidati ngozi chape ndiye apapa ngati MCP isangalale chifukwa chati pochona kuchiona apapa chikutani chionekeraro kuti kumuchauli mulu ndiye ndinakuona kuti amalizitse chifukwa chona kuti akalekerandi andalinokuti alowerapo kuti munachira chikusoonezeka inene makuona kuti lipite ndithu omalizitse osalorekere panjira ayi pamene ndagwira mawu anu mwanena kuti MCP kungoyenera kuti apapa idzimwemwetera izisangalala kuti khangati kuti matope amene ife tidavekedwa akuchoka muganiza choncho chifukwa chiyani apa mukaganiza choncho chifukwa chona kuti misonkhano yokopanga mafuna kuziona kuti chimasaka adafa chifukwa chona kuti ali pamgwirizano UDM ni MCP ndiye mmene amakambira ni mmene ndalipota alulugira panopa zokasiyana zimene zokaonetsa zoona kuti ngati MCP isangalale chifukwa chona kuti iyo iyera ichokako ngati zimenezozo ansonda alamfulawo poti maganizo ako amene ukuona kuti apite ndithu kuti chona adapachitire kuti TV yemo chile manyazi pa Felix Njawala mathuyo pasanja amene pasanja matayi chili madafa chona kuti MCP ni mida panga chikongwe imene zokasiyana ndithu atsogolera bambo wanga kunchisi ndikuthokozeni kuti nanu mwayikapo maganizo anu ndithu zikomo kupitira kumva maganizo anzika amene ndithu alakhulawo timve apa mwaswera bwanji bwana Ndasomeka inu bwana. ineyo ndaswera ndimati kuti ndikuti tafika Kunoto ndikwajenda kuno. bambo ndani banja Ndina chamhanya. aliyense madzulo ano tatambalala pa nkhani iyi kutengera kuti ena ayishosha bambo msonda kuti ayi tsekani chifukwa zikutha ndalama izi tadziwa kale mutu wa nkhani zimene akunena nsondazi kwa jendako mukuzilandira bwanji Ife tazikana kuno kwajenda. Inquiry imene aisiye imalizidwe chipa nsonda nsonda kodi ndi wachipani chanji nsonda to ndi wa MCP ndeno nkhani iyi ikudabwisa kuti akumayikamba muziko muno akumayidabwadabwa si achipani china ndi MCP yokhayoka even masamba achezo ma social media umu amene akuyilimbikira kuti even anyamilandu atule pasi udindo ndi MCP nde ife tikuti kodi mparawo ndi chani ndeno iwaja ikwete wanapanga yasala indiyoti naanza wapanga wasi amalize pasi mapeto so asonda asabwerese pano chikusonezo iwaja tikwazi wanda MCP kwa agenda mwayikana imene ife taikana ndipo tisanene kuti jenda yoka ziko lose takana indeka ena pomwe patula kuti ayi agwizana nayo ansondawa akunena zoona tithokoze kwambiri kwa agenda ikuoneka network timafuna timalisane nawo nawonso pawafunsafunso anyway we are continuing this program mwaswera bwanji madzulo ano taswera kani mwaswera bwanji bwana wanga ine bwana ndaswera kunoko iyayi takupatsani mwawi madzulo ano ndikuti kumeneko choyamba dzina komanso comment yanu pa zimene ansonda aziyambisa mdziko muno kuno ndi kwachisapo kulengo konkuno kwachisapo ineyo ndikotise zunze
tachitani nanu maganizo anu kuti zimenezi ansondawa mwaziunika bwanji mmutu mwawo akunena zoti zithandiza dziko lino kapena khale chete? Kumbali yanga mmene ndaonera ine imene inquiry ikubwerera pena tikozanena kuti bwana Nsonda akukhoza malingana ndi kuganiza kwawo. Umano kumbali yanga maganiza kuti inquiry ipitirize imalize. Okay. Kuti anthu tidziwe chenicheni chimene chinachitika ndipo tikhale conclusion yokhwirika ndipo pomaliza pa zimene zizi pasadakhalenso wina oloza jalani zake. Alright. Inetu osapitirira ndi kuyankhula ndi matero. Kodi ife tikuyamikireni kwa chinsapo kuti munayesetsa kuti ndisagone koma ndipereke maganizo kuti inquiry imeneyi ipitirire tithokoze kumva maganizo anu. Tathokoza mutwankulu. Ezikoma kwambiri kupitirira kumva maganizo mzidutswa pang'ono chifukwa nkhani aliyense akuyitsatira ndi kumakhala aliyense akuyiganiza komanso mwayimva pa yekha. Timati tiumbe mkota madzulo ano ansondawa tinene kuti mutu mwawo ndi mutu mwanu zikufanana kapena ngofunika takhala chete bwinobwino pa line apa pali ndani? Hello. Yes bwana, dzina lanu kumene mwatiimbira? Ine Jesu yisenga kuimbira kuno kuchilwani kudetsa kamene kuti thupa. Tachitani nanu maganizo anu mprogram imeneyi kuti kodi mukuyitsata bwanji nkhani imene ayiyamba Msondayi? Ineru nkhani imeneyi ndayetsera kwambiri bwino lomweso komanso imene anthu akupereka maganizo awo nditha kumvetsera bwinonso zedi. Ndiye mbali yanu tsopano? Ineyo mbali yanga ndimaona kuti akini Nsonda poyamba ngati munthu wandale ndinanga kuti pang'ono akhulire chete. Okay. Akakhala chete sikutanthauza kuti akusangala zimene akuchita inquiry kapena kuti imbali komano mwina kulenge ndimene zinthu zilili dziko muno. Ena akhale chete pang'ono ngati munthu wandale koma ngati munthu amene wamfuna saradziwa chilungamo kukhudzi ndekuti amene abekulira kafukufuku adani kuti achitike. Okay. So kumbali yanga ina akini Nsonda naye akati akhale chete pang'ono cholinga ifeyo tione pakuti kuti kafukufuku woyamba adabwera adachitika dziko lidakuzidwa amene zinthu zidakhalira. Abaso ndikuti funga kuti babala mu barakaso palishana runi galari ano bafunia so ipai zina kuti ibange so ipai zina ndi zina bafuza ndi agent clinic ashi imenera jidika kujiganga. So ineyo ndi mageza kuti asira yo jo awasiya tuwa kuzika zonde kuti sizo kuzika bwino ga zoenda murani komano zo sanga tacha kuti kama pero bazose anthu adaruza yani adaruza liboro ringende mene hani yawo yana so sindukuzori babasonale ndukuzori antamena ali mu inquiries akudziwa malamulo ake ayinoyita chifukwa akalota sondale ndekuti chilungamo sichingawoneka. Alright. Koma iwo afufuze akafufuza ndekuti mtundu wamala adawudrowa atimdali patantchito kuti tifufuze hani okuza ndi ndege ngozi ya ndege imene idapha wayiri watsogola dziko lino komanso ndi anthu ena na ifeyo tili chidwe tikupetsera chifukwa tikumvaso zinaso zimene sidamvaso ndi imene chakuti dalizolere ayi padalizolere tikumvaso kumene ngati amayi kutaliso ndi kafukufuku kumene akuchitika pa neru aone kuti kafukufuyo ndi wabwino ngakhale mwina ena sangamone kuti ngwabwino koma chimene tingapepa alowetse ndale ndiye maganizo anga amene. Tathokoza kudedza kuti nanu munabwera mukhale ndi usiku wopambana. Ezikoma kupitira kumva maganizo anzika amene muli mbali iti pa nkhani imeneyi ndiyopatsa chidwi kwambiri ndiye ndiyofuna kumayikambirana. Mwaswera bwanji? Bwana ndaswera. Dzina lanu kumene mwatiimbira? Ngule brevu uno Kwa Maris. kwa malembo. Ni madabo nati kodi ndiye kwa Marisiku ndi mbali iti. Anyway, tithokoze kwa malembo mabwerapo pamudzi pano. Dzina lanu talimva koma maganizo anu ndamene atsalira. Mwitsatira bwanji nkhani yayambitsa Msondayi? Ino mbali modzi ili kumbuyo kwa Nsonda. Mbali nayi niona ngati kuti kafukufuku okwarapirira. Mwapereka maganizo awiri chifukwa chani tatanthauzirana? Maganizo yamba onera kuti kafukufuku arapirira tikadziwa mayankho ake. Chifonera kuti chipani cha TPP ndi cha URM pakampeni paja ankagwiritsa ntchito kwambiri maonera kuti chipani cha TPP chinapha vice president
ndakula anthu ambiri anali maganizo adali kuda kusosini chipangizo MCB kafukufuku anamalizika mayankho adadziwika kuda kulemera ma 2029 kampeni sadzakangala amene omanyozana mwina lidzapa kufundo zonena kuti rizizo dzio zoti chipanichi chidzapanga zakuti zakuti koma zili zachiruku koma apapa kapena amene wapita adaonera kuti arute mboma chifukwa adapanga upandu opha vice president koma ndimene ayendera kafukufuku anthu ambiri osangala kuti mwina mwake chinthu kusano chidziwika ngakhale mayankho oyamba adaruka amene adakonzera kufukufuka kujeremani koma anthu ambiri sadafuzire mbali nayo nena kuti ansonda abweranziro zabwino kuti kafukufuku amwe ayimire panjira ifotawo nga ma resources kapena ndalama za dziko lino lathu nde limene lili dziko lathu lino zinthu zambiri zikukula ndalama kuku ziwonongera koma zochitodzikira kuti mayankho ake noti kuti kuyika ngako kudachitika ngozi kudachi kuliko chitika upanthu ene uliwonse oino kafukufuku azizire kuti 2030 idzape kumwina fundo zoti zibani zidzapanga zakuti zili zachirungu chabwino tathokoza bambo anga from Malembo mkhalendo usiku wapambana wero amene ndithu wayang'ana 2030 kuti ayi kafukufuku apitirire to clear iya madaba mwaswera bwanji nawo ayimitsana efoni chonde zirani choncho call has been put on hold chabwino titolena mwaswera bwanji palaina apa madzulo ano Sabwino galeno bwana. Bwana ndaswera ine ni Moses bambo ndamakawa inu ndi ani kodi dzina lanu Ni maso ni yungono kuno kulilongo bwana. Tachirani nabali yanu nkhani muitsatira bwanji Kani tu bwana luitsatira mene satapeza magenza oti zitara mkwima. Mbali yanu timve kuti kodi tsono mkwima pati. Okay, asonda ngati munthu apereka maganizo awo pa munthu. Ganiza ngati mina maganizo a munthu, aganiza ngati munthu pa munthu apereka maganizo awo. Aliyense ngana akuiona meno yendera. Kandi meno yendera ayude mwa DBB mbwe muja ngati adali mafuso panda mayango akuti ngini mali bola mali aluka mkono. Mafuso amene adali nawo ndi maapa. Wani dalina kuti akunkuya dankula za black box. Tuwantanna kuti achimwendo chifanya nisada kwele na ndege. Mosolina ntanna kuti ajakuya dana kuti ndege idabwelero yomuzuzo ndege sidabwelere. Ndika ona mafuso sewa mena kaninawo. Anta mena vega momboni banova mafuso ta joli arani ayankidwa. Ndolinga zimene zozo medulu melela inkwani meno yendere. Udenga zimene zozo ansonda mena wona nula delivery pese foyo di kulirani. Delivery pese foyo di inkwani bidili. Kwa mafuso mena ngadi mafuso ni mafuso nda yankidwa. Papa no mafuso muntu awire mugulira nela ni fuso limene imumu ngadi muli mafuso tankidwa. Nela ni banu mafuso limoti. Limene muna kutila yankidwa. Tanga yanki. Kwa mafuso ose ayankidwa. Zoli ndekira li black box asigane uri ndege na black box. Zoda jimwendo chifanya sada kwele na ndege akufita vice president ale chifanya bya jimwendo sada kwele na ndege. Mafuso amena kanena mafuso bano bandiro no la yankidwa. Ngaku sonda wasada kwitna uri report. Amye asada kwitna uri inquiry sabitira. Kangari wo muntu bo kamena uzona lazi. Kwa inde sulozo kuda mafuso zo bana chiri fa kungonenga resources za kama. Okay. Nditu bwana wanga. Bwana titokoze kuti nanunso mwatipasa chithunzi kuchita sokoti zimene zimachitika mbuyo kuzikanso mu inquiry kuti zina mwa izo ena zikuoneka ngati zapezeka mayankho ache. Ife timve komanso kuthokoza maganizo amkhalendo sikupambana. Aziko mkombiri kupitira kumva maganizo anzika wandi maganizo anzika simaganizo alonta television mwaswera bwanji bwana. ndaswera kali mwana wanga Ndaswera tili live paluntha pompano sidasunthe lanu dzina kumwe mwatiyambira. blessing tinajire kuno kwa agenda Kwa agenda ko tichite bwanji ena anayimba kumeneko ndipo anayika pambali Mr. Nsonda. Inu mulipotani nkhani imeneyi? kafukufuku apitirire Kodi mwapangana mbali ya kumeneko? sili napangane Muyankhula bwanji zofanana? toyambirira ngozijeta chiti muli zofoka Okay. ndezimesa tuzifuna naje takwira ufitiya koma kuti zofoka zinabwera bwanji Oho. anthu aja okwanira 9 anali atofunikira kuno ku Malawi kodi mmene timazaonera kuti akuti ndege kumene kukokwitima anthu azipita tizazofufuza mawa munthu amene
Oho. Muntu ali moyo kulimba kwacha usiku ndusana amakanda achitetezo. Ndiye akudindete yakwa akuditita kufuza mawa. Bali batatu ankani kwamba kuzuzula ndeke inakakuna kuwe yoka. Ali question mark. Okay. Lero mbeka lindima isabia jikoja kumasanaku. Wina kutamina naiba computer anene kuti ndege si wenda bwino. Ndipo ajiya kuwa madikira okay kuti ali kuti abanga banje. Kuti kumena amembera kufuna kwazo ndege si wenda bwino amembera kuti akuti kuli kulu kwa suko lino amina lastikana. Ino jita kuti akayake tamana nda utuna kuti mwana wana atwanyira ngozi. Ila kutusa kuti najia kalekati akuzizira ndijiani. Okay. Kayoso watenu koloko. Kevine mama bila usasidwa ita. Kimina madikira ndijiani. Oho. Diwenda. Oho. Dimaza kunia kuti malio awaleme vezega akasambala. Amena kuti wamba uyambeleke ni wakoloko. Ndike mafimene sile kuzuzu 2 minutes past 10. Akudima wamba udonanga teno koloko. Kudima mbama ilo mayamba. Abwana asa nafike. Anazwa abwanji kula abwana safika. Chonto wa Malawi, ndima fuso, odidi ya 2,000. Odidi ya kidwe. Osati kuli unajizi mkilo kitiye. Kuma na fuso 2,000. Odadi ya kfa. Nkalinga mwana nda uja. Zilabe za zofo kazo chuka. Posa nkuli andale ya. Mafunso alipo kwa na 2,000. Mafuso 2,000 banguzi. Zilabe za mozofo kazo chuka. Chabwino. Ai. Chifukwa asitikazi namba da selling ndikunkalango kuchire. Okay. Amene samu bankalango. Okay. Amarinde kagwira kutali. Eke ndebe za bafupi. Ana ninakuti omba nopa muzika saka uku. Uku musafite yako. Travel zimenezo zilimalekodi. Oh, zina yankulidwa zimenezo nziko mono? Ndipo ineza sunava nao. Okay. Kuna ndege inakwa kwina, azwa makasaka kwina. Mafuso amene oda yanke, na amene au kanga kafugufuguyu, kona mbozija, damba kumagwera. Okay. Deya sonda kana kuliyayi, kafugufugu yake, kumena akufuta kukuziwa iyoyi. Asajide manta, asatekule mimba iyayi, aligire kaye. Kuli ziko, amozi ndakubanja, chikutire, chilema yowa, chitane nao. Chabwino. Nimevele kubona wanga. Titokoze kwa agenda kuti nanonso mnabwera kupereka maganizo mukhale ndi usiku wopambana pambwanga. Zomu kwambiri. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika tivomereze kuti inquiry kuchitika ndithu almost each day. This is not another inquiry, koma it's a feedback program whereby aliyense nzika akumatsatira zimene zikuchitika ku inquiry imene. Titi mafuna timve kuti kodi maganizo anu pamene zikuyendera uko ndi ansondawa zimene akuyankhula kuti ati imire pompa zioneka ngati ziononga ndalama. Aganiza bwinobwino pa line apa mulipo ndi ndani dzina lanu. Awa ndiye kuti tachotsepo titolena mwansanga mwasula bwanji. Yes bwana mwasula bwanji. Tasera ino masabwa. Ineyo ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira pa luntha pano. Yayi kuno jema ya mpepo kuno kunzuzu. Kunzuzuko perekani maganizo anu pa nkhani imeneyi. Ine makazanga kuti iyo Mr. Nsonda adekete. Iyo asakandi puma kumaso kutamaga fulani. Ati tuzutha ndalama komanso meza ukugera kale zona. Iyo adekindi tu ifeo chipeto fenso kuti tfamea kufufuzawo adi nawo safufuze ndi minezi machitikira. Okay. Ifa panova tukuziva iwo kwenye kwa yambirirayo inali ya kisisi panova pa radio
matizi tikuimva nefeso sikakandi mphamvu zokuti kandi judgment okay neyo asonda ndife teni tivetsere mene matizi komanso malaria kuti fotokozera komanso meeting committee inquiry ilipoyo tikhale nayo kenaka pambuyo pake pamene tizamve kuti chichitike ndi chani chabwino magazonga kuti ineyo ndikuyizana nawo so anthu osakwera mutho kuti yaye asonda tikhale chete chabwino kuti chichitike nchani kusokolo wathu chimene chochitika chabwino bambo anga ineyo magazonga kuti ndikuyizana ndithu kuti iwo asonda ndi ife tikhale chete alright palibeso zipani palibeza jani komano nkhani tikhale chete tione kuti miti komiti imene ipangizo kutani chitike nchani chifukwa ndi mwayi uliyo tikumva kuti chichitika nchakuti zonsezo ndi mezi makhalero ipene chisankho chimene chinachitika ndi mbuyo imavaso nkhani zake zimakhala choncho ndithu alright anthu amweni majudgment yawo zai chikuti kuti apa chimene chakuti zosala zake zinabweza chisankho chinabwera chinavuta chinathana nazo lero titatesa chimodzimodzi zimene zimachitika mbuyomo. Tathokoza inunso kuti munabwera kupereka maganizo anu bambo anga. Zikomo. Thank you so much. Well, titenge last caller. Masura bwanji.